Angi na kuona ati uria ukuria giti kia ungavana kaunti ya Tharaka Nithi, Professor Erastus Njoka, nindi ni ukethira agiukira kibendera kia kiama kia Jubilee nyuma ya kunenkerwa tigiti ya gwita ndebene mwerine jwa inana. Bangi baria nindi bethirite bakinenkerwa tigiti ya kiama gutina nkanja ni uria ugucwa giti kia mubunge wa ekuru Penina Kambanja, kia seneta ni Paul Mugambi, kia ubunge Chuka Igamba Ng'ombe ni masekiriti wa ubunge bwa Tharaka Nithi ni Doctor Mutegi Kabisani, na ubunge bwa Maara ni Lawrence Gitonga Kaburu nwe Bongo. Samuel Gaishima na utonia untu bunkuruki. Kiri kuthuura arwiriri iti mwanya mwanya na tigiti ya kiama kia Jubilee, utongoria bwa kiama giki buthurite gutumira njira ya kuuria uuge bwa akari bakai ba ntere mwanya mwanya, tabu opinion polls. Na nyumani arwiriri babu bakaraniria na kugwatanira nu akajukia tigiti inu. Tigiti ya kurwirira giti kia ugavana kaunti ya Tharaka Nithi ijukitue nura ari munini wa chancellor wa University ya Chuka, Professor Erastus Njoka, atari na wa kumubinga. Ya mubunge wa ekuru yanenkerwa Penina Kambanja, ura barang'ang'anagira yo na Anita Nyawira. Nio ya useneta yanenkerwa Paul Mugambi, bantu ange Chekunga. Antu maria marakangagia antu ni maurire kiamani, makangagia antu matiga mathukangia, lakini tio turi rindi na ni turipite kiama giki nikenda kigia na vinya kabisa. Ndaraitha biama bionthe bia bingi biri ku biina ruko. Kambanja, ndi na corporate experience over 15 years, ndendaa gukara bantu atheru. Kwogu ndona Jubilee nio nyomba iria ntheru, na nio nkaruta wira bwega. Tigiti ya kurwirira giti kia mubunge wa gicigo ya Chuka Igamba Ng'ombe inenkeretwe Mercy Kirito, ura baracindanaga na Pet Kimiriti. Ya Maara yanenkerwa Lawrence Gitonga Kaburu, ura aijikene mono ta Bongo, bantu a Hassan Kithinji. Nio ya Tharaka yanenkerwa Daktari Mutegi Kabisani, atari na wa kumubinga. Tukaragia mantu ma Tharaka Nithi tugwatanite, nontu kagita gaka kangi antu baba bathuragwa baticwagira antu ba Tharaka Nithi iti, bathiaga bakaura ugu, bakatuika ni I myself and me. Na twakuruka, gutie muntu nomwe wa Tharaka Nithi atakigwata faida. Kinya baba bakagwa, kinya bo batikage na wasiwasi, nontu tukabacwira njira. Akari ibarutite maoni mwanya mwanya makonie uthurani bubu bwa kiama kia Jubilee. System inu Jubilee iratumire ni mbega. Antu mau marathurire kuri kiama kia Jubilee mari sawa. Ta riu kuthura muntu ta Mercy Kirito ari sawa compared to Petike uria aramupingaga. Maoni mama mararuthirwe ni Jubilee, ntikwona makibua nontu tutaruthire uthurani wa mucunja ungwa. Uria turecaga gucagura tumenye ugucinda ni uriku. Kubua nontu riu bau ni kuthura muntu utikwendeka. Kunenkera muntu tigiti tutimubitukitie twi twiu, batikubua. Mucunja uyu mararuthire, mbeca wa gwikira Mercy Kirito, ena kubuira bantu bau. Ugicompare na Petike, Mercy agaturutira wira. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.